Helo pawb, heddiw rydw i'n chwarae Minecraft eto a dwi dim ar world fi efo fi rwan achos bod dwi ddim marw ar y ac rwan dwi ddim hefo gyd o pethau dim ond so fi hefo lot o air, lot o carreg coch a rwan dwi ddim hefo dim o hynna. So dwi jyst mynd i cario ymlaen hefo y castell. Ac wedyn dwi'n gwneud gap. Un, dau, tri. A iawn. Iawn. Rwan rhaid fi gorffen y wal. Dyna ni y wal. Rwan y to.
Dwi'n gallu gweld dim byd yna. Iawn, dyma ni. Iawn, yn mynd adra. Gyto eistedd. Iawn, so. Dyna ni efo hynna. So, un peth oedd fi eisiau gwneud oedd... So, I cael gwared o hwn. So, dwi'n rhoi hwn
Dwi'n pwysio o I fyna. Ac rwan, I gael hwn. I roi hwn fyma. Ac rwan, roi hwn yn fyma. Eich I roi canag yna. Iawn. Carreg o yna. Ac rwan, I roi hwn yn fyma. Na, dwi'n gallu. Iawn. So dyma ni. So pan mae'n agor, there's just carpet mawr, coch, holl ffordd I fyna. Yeah. Ac dyna ni efo hwnna. I rhoi I rhoi llyfrau. So iawn. Iawn. A rwan un mwy. Hynna. Roi hwn yn fyma. So bydd dim eisiau hynna. Bydd hwn yma. So dim golau yma. Wel dim golau o ffenest. Ie.
So, dyna ni hefo hynna. So, Beth ydy'n gwneud? Iawn ta. So, beth arall gallai i roi? So ma. Dyna ni. Iawn. Just mynd. Sorry, I gael hwn. Hwn. I roi o yn fyma. I roi o fyma. Iawn. Rhaid gwisgo hynna ac ei bod iawn. So, dwi'n i gorffen hwnna. Iawn. So ma. Iawn. Mae trio gorffen castell. O, dwi wedi. Dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth i gwneud. Dwi'n mynd i roi y pren fel hyn. Wedyn, gwneud hyn. Iawn, chwr i fyma.
Iawn, dyma ni fy llawr. So, rhaid agor hwnna. So, ta-ta.